Aha do inang lapatan ni amang parpunguanta i tu na sisadari on? Mangido ingat hita. Anggiat tu joloan on lam marbunga pomparan ni joloan on. Ditambai angka pasupasuna di hita. Dilehon angka anak na bisuk, boru na bisuk, anak na marpangkat di hita saluhutna. On do tangiangta di amang ate. Jadi mauliate ma, hupasahat hami tu hamu saluhut di bantuanmuna, baik secara materi, sumbangan pemikiran, tarlumobi di hamu anggingku dison, Ama ni Yuni. Mansai godang anggia pangurupionmu di bagasan acara on. Mandok mauliate tu ho da. Ganjang ma umurmu. Anggia, dilehon ma hahipason. Jadi, songon i angka dongan tubungku, dongan tubunami na sian Sibuluan. Mauliate ma. Tarlumobi di hamu anggingku dison, inang mudangku, na di Lumban Sibabian, na mansai loja hamu anggia, inang muda, ibotongku. Mauliate ma dipasahat hami sian hami pengurus ulang tahun on ate. Tuhanta ma na mandongani hamu ate anggia, inang muda. Jadi damang dohot dainang, tapaihut ma annon acara on sahat tu na simpulna annon ate amang da. Unang hita adong annon na gabe mulak annon masijoujouan hita. Denggan tabaen annon ulaon on. On do pangidoannami, talayani annon saluhut angka sian mulai hadurinta, hulahulanta, denggan annon tabaen amang da, asa puas angka na ro na laho mandapothon acaranta on. I do amang dohot dainang, jadi dung simpul hita annon sian on, masuk ma hita tu tempat acara kebaktian, dibuka ma partangiangan di hita. Di ho, na bagian sasungkun. Bereng ma Ompung. Na marpungu dison angka pinomparmu. Di sadari on Ompung, 49 taon ma jongjong tugu jolo bebeton. Bereng ma Ompung torop do hadir Ompung. Dalam mandoahon sian ajaran ni Tuhan hami. Ai na marningot do hami songon dia asa na tu dengganna marsada roha hami saluhut angka pomparanmu Ompung. Dongani hami annon Ompung. Di na mangulahon ulaon on, 49 taon ma jongjong tugu on Ompung. Mamereng Ompung tu hami Ompung. Pasupasu sude angka pomparanmu Ompung. Pomparan Juara Babiat, anak boru bere dohot ibebere. Mauliate ma. Jadi songon i ma hata na boi pasahat hami sian hami. Mauliate ma. Mauliate ma di panitia. Tapus jo, dohot tepuk tangan, galu jo, napa barat saya jo. Saya jo, tepuk tangan jo, tu ketua. Oke, oke, coba. Coba. Jadi, tingki on hita, dison do hita marsahor. Hita hampir jam 3 nangkin marlas. Sonari. Jam 9, jam 10 kebaktian. Waktunta cukup do be dison. Marsahor, masiberengan ma hita sama-sama hita, molo hami na di bona pasogit. Di bona pasogit ma hami. Jadi on, tingki on, hulean hami ma tu hamuna amanami. Sebagai perwakilan pasahathon hata parsaoran, masitandaan sian tano parsaoran. Dos rohamuna angka rajanami. Sian tano parsaoran. Dos rohamu, tarlumobi tu natuatua nami. Mambaen mangedukasi, mambaen angka hata Tor marsuara hita, marsuara. Betul nama, weh. Ini mari. Maju, maju. Hidup. Maju. Mauliate ma di Tuhanta, di sada denggan ni basana dilehon di hita hahipason. I ma sesuai dohot poda ni Debata na pasangaphon natorasna, i do na hita ula di tingki on. Di sada ni i, hami sian pangaranto mandok mauliate do tu panitia, mandok mauliate do dohot angka na sian bona pasogit. Na laho mambaen konsep na uli na denggan, na laho pasangaphon sada ni lombonta. Di sada ni i, songon nangkaning na diimbau ni panitia, asa marbuka roha hita angka na adong di tingkina, asa denggan na tabaen tu angka hulahulanta saluhutna sesuai dohot uhum ni angka paradaton. I ma na mandok songon on ni hata ni panitia. Di sada ni i, asi ma roha ni Debatanta, dilehon di hita hahipason, dilehon ganjang ni umur, dilehon saluhutna angka na porlu di hita, i ma pomparan ni ompunta Joro Babiat. Di sada ni i, asi ma roha ni Debata, ditongos ma sahala ni ompunta Joro Babiat dohot ompunta Babiat na sisunggulon. Dimereng hita mangulahon na pasangaphon nasida. Di sada ni i, martorop ni roha ma hita pinompar ni ompunta, asa dapot